Dyffryn Nanlle daw'r rhaglen heno o Gapel Bethel ym Mhentre Penygroes. Ardal y chwareli yw Dyffryn Nanlle ac o gwmpas y chwareli fe dyfodd traddodiad cerddorol cyfoethog iawn. Ac fe gewn ni flasu peth o'r traddodiad hwnnw drwy gyfrwng yr emynau fydd yn cael eu canu yn yr rhaglen heno. Anogaeth a geir yn yr emyn hwn gan William Williams i fynd ymlaen dros fryniau a chreigiau bywyd yng ngrym yr hwnaeth o'n blaen i baratoi'r ffordd, ac nid oes dim yn amhosibl drwyddo ef. Fe cenir ar y dôn Llanllyfni, pentref cyfagos i Benygroes, o waith John Jones, Talishant.
Yng nghanol y 70au, fe ddrylies I gyfnod o amser yn weinidog ar gapel Soar yma ym Mhenygroes. Ar y pryd, roedd y capel yn gapel mawr ac yn llanw'r gwagle sy o'n nghwmpas I ar hyn o bryd. Ond erbyn hyn fe dynwyd yr hen gapel lawr, a throi'r festri heleth I fod yn gapel hylaw ar gyfer y gynulleidfa. Ac yn y capel newydd, fe fues i'n trafod I teimladau ynglyn â'r newid gyda dau o'r diaconied. Chwistod o feddwl fod y capel yn lle magwyd I, lle bedyddiwyd I, lle ro'n I wedi cael fy hyfforddi, ac hefyd lle bu mi ddiacon, wrth gwrs, y flwyddyn honno wedi bod yn ddiacon am ryw 37 o flynyddoedd, teimlo chwistod mawr o feddwl, a lle roedd yn heulu wedi addoli ar hyd y blynyddoedd, I feddwl bod hwn yn mynd I ddiflannu. Ond ar yr un pryd, mi ro'n i'n defnyddio synwyr cyffredin, ac yn sylweddoli fod yr adeilad I hun mewn cyflwr gwael iawn, ac bod yn oer ac yn anghyffyrddus. Fydden ni'n eistedd yn y sedd fawr y pryd hynny, o'n I yn y gornol, fyddech chi'n cofio, colar hot I fyny, sgarff am yngwddw, a pwcedi a pwlia yn y sedd fawr I ddal y dŵr, oedd yn dod trwy'r to pan oedd hi'n dywydd mawr. Mi ddoes I nôl ac ymlaen i'r capel I dynnu lluniau yn ystod y dymchwel. A roedd hynny'n brofiad pur ddigalon. Ac ar un achlysur, mi ddoes I ma ryw bnawn ar lle mewn llanast aruthrol. Oedd y to'n dal I fod yna. Oedd y mwyafrif o'r galeri wedi mynd, a'r seddau I gyd wedi peilio ar ben ei gilydd yn y canol. A mi dwi yn cyfadda mi eisiau adra a mi nes I wylo. Nes I grio. Ond unwaith oedd y capel wedi ddymchwel yn llwyr, a'r capel hardd gyffyrddus yma wedi godi'n I le. Mi roedd yr hiraeth am yr hen gapel wedi mynd. Y bwrdwn oedd codi arian. Fydda ni wedi sylweddoli bod angen rhyw 60,000 yn y diwad I wneud y gwaith ei gwblhau o yn urddasol. A dyna un peth nes I ddweud ar hyd yr amser, be da ni isio ydi lle o addoliad oedd yn urddasol ac yn debyg I gapel. A dwi'n meddwl bod ni wedi llwyddo I wneud hynny. Fe weithiodd yr aelodau'n galad iawn ac mae'n ddyledus iawn I aelodau Soar am I heilioni dros yr holl flynyddoedd os ar rywun yn gofyn dyna neb yn grwcnach o gwbl da chi ar yn hola ni eto am arian. A dyna fyddwn ni'n dweud ydy'r llwyddiant sydd wedi dŵad I Soar a bellach mae Soar yn eglwys fyw a'r aelodau I gyd yn gwerthfawrogi yr hyn sydd wedi digwydd. Nid Soar yn unig wrth gwrs yn y Ffrynantle sydd wedi gorfod gwneud hyn. Mae yna nifer o gapeli eraill sydd wedi tynnu'r adeiladau mawr lawr a throi'r festrioedd yn gapeli. Oes, mae wedi digwydd yn Anllam, mae wedi digwydd yn Rhostryfan, mae wedi digwydd bellach yn Bryn Rodyn yn y Greislon, am chyfyn Loes Calon gweld hen gapel Bryn Rodyn yn mynd I lawr, ond dyna fod, dyna'r trend mae'n ei ofn. Ac o weld yr hyn sydd digwydd yma, ac yma'n dyfod thysrwydd yn ni'n gael yn yr adeilad yma rwan, dwi'n meddwl, a dyna lle fe rhaid i'r rhan fwyaf o'r capeli fynd yn y dyfodol agos fyddwn ni'n dweud. Mae oes y capeli mawr drosodd sydd yn drueni, wrth gwrs, oherwydd da ni heno am ddefn o recordio yng Nghapel Bethel, a dda'n drueni gweld hwnnw'n ddi'r un stad â ni. Ond dyna fo, yr amser sydd, a mae costau cynnal a chadw'r adeiladau mawr yma yn enfawr, a feda'r eglwysi heddiw ddim cynnal hynny mae'n ei ofn. Dawn ni mynwol i'r hen gapel, taw o'n bosib am bris yn y byd. A dwi'n meddwl mod i'n siarad dros y mwyafrif, wel, y cyfan am hwnni, o aelodau Soar, yn cynnwys yr rhai hynna sydd, mae llawer iawn hyn am mi. Mae bawb yn eithriadol o hapus yn y capel newydd yma.
Un o gorau enwocaf Dyffryn oedd Côr Meibion Dyffryn Nanlle, neu Côr Leonard fel oedd e'n cael ei alw ar lafar gwlad am ei arweinydd, oedd C.H. Leonard fi oedd am flynyddoedd yn athro yma yn ysgol uwchradd Dyffryn Nanlle. Mi ysgrifennodd Mr Leonard at y cyfansoddwr Sibelius yn gofyn iddo fe am ganiatâd i osod cerdd o waith un o feibion y Dyffryn ar yr alaw a ddath i gael ei nabod fel Ffinlandia. Erbyn hyn, i ni'n mwy cyfarwydd ar briodas rhwng y dôn Ffinlandia a geiriau cyfarwydd Lewis Valentine dros Gymru'n gwlad o dad dyrchafwn gri. Deisif y mae'r awdur yn yr emyn hwn, sef Gwilym R. Jones, brodor o Dalysarn, ar un ei ddefnyddio ein haddoliad o fewn ein muriau i blygu, rhyfeddu a chanmol Duw yng nghwmni teulu'r ffydd. Y dôn yw pen parc o waith J.T. Rhys.
awn ni gydweddio. Diolch Arglwydd am y cyfle i ddaddoli di a llais ac ag utgorn. Ti Arglwydd sydd yn graig i bwyso arno. Ti sydd yn dduw rhagluniaeth. Ti Ior sydd yn fawr ac yn sanctaidd. Ti Duw y gobaith tragwyddol trwy aberth yr addfwyn oen ar y groes. Derbyn ein mawl yn enw Iesu Grist. Amen. I Lanhelwyr awn ni nesau i dwrio am drysorau yng Nghwmni Rhodri a Nia.